Uummannap eqqaani massuma nalaani inuusuttut sisamat juulip 12-aanni puisinniareerlutik angerlamut aallarput. Immallu qatsungarfaarinnerani tikaagulliusaaq pueriasaarpoq. Aamma 3 meter ungasiissuseqarluni nuivoq. Taava nilliavunga suaarpunga suaannginnaariarlunga. Aa, takuuk unarsuaq. Taava taama suaarpunga. Taava aporpunga. Aporernermi kingorna umiatsiami ilaasut marluk imarmut igeriussaapput. Taava ilannguakka angerlannguarlu immami takuakka. Immaqa 1 meter cirka. Angerlannguaq Skagellu immamiinnermini tikaagulliusaaq qanimut takuaa. Nersiinnarpoq assorujussuaq isigalugu soorlu tunngitsinni ornigutissasut. Tusaamasaratsigu saassussarsimasut. Taava qummut tuaviinnaq aallaannarpunga. Sanimut sammigami avannaata tungaanut ingerlallunga. Angerlannguup meeraagallarami Nuummi nalunneq ilinniarsimavaa. Ukiulli arfineq-marluk nalussimanngilaq. Imaanullu nakkartup aappaa nalussinnaasimanngilaq, Angerlannguullu nalussinnaatilluni ikiorpaa. Eqqumiigivara taamarsuaq nukittusinnaagami immamiinninni taavalu eqqumiigillugu ukiut arfineq-marluk nalunnikuunanga taamani nalukkama eqqaamallugu naluttarnera. Imaaniinnerminilu isumaqarsimagaluarput tassa ajunaalerlutik. Isumaqaraluarama tassa ajunaalerlutik. Taanna kisianni eqqarsaatigileraluara kisianni angajoqqaakka tikimmatigut annakkuummorujussuarlutik nuannaalerlutik nukissaarutipajaarput. Aatsaat umiatsiaat tiguakkit nukerutipajupput. Naluttarneralu inuunerminut annassutaasut ilagaat. Soorlulu immaqa naluttanngikkaluarama ila tassani immaqa ajunaarsimasut nalunaarutigisimassagaluarlunga. Imaanilu angalaneq nalunartaqimmat umiatsiami aquttoq inuiaqatigiinnut kaammattuutissaqarpoq.